Cantando come donna innamorata, continuò col fin di sue parole Beati cuoron tectas un peccata E come ninfe che si givan sole per le salvatiche ombre Disiando qual di veder, qual di fuggir lo sole Allor si mosse contro il fiume, andando su per la riva E io pari di lei, picciol passo, compicciol seguitando Non erano cento tra i suoi passi e miei Quando le ripe, ugualmente di ervolta, per modo callevante mi rendei Neancor fu così nostra via molta, quando la donna tutta a me si torse Dicendo, frate mio, guarda e ascolta Ed ecco un lustro, subito trascorse da tutte parti per la gran foresta Tal che di balenar mi mise in forse Ma perché il balenar come vi è in resta E quel durando, più e più splendeva Nel mio pensier dicea Che cos'è questa? E una melodia dolce Correva per l'aere luminoso Onde buon zelo mi fer riprende l'ardimento d'Eva Che là dove ubbidia la terra e il cielo Femmina, sola e pur testè formata Non sofferse di star sotto alcun velo Sotto il quale, se divota fosse stata Avrei quelle ineffabili delizie sentite prima E più lunga fiata Mentre io mandava tra tante primizie Dell'eterno piacer tutto sospeso E disiosa ancora più letizie Dinanzi a noi, tal quale un foco acceso Ci si fe l'aere sott'i verdi rami E il dolce suon per canti era già inteso O sacrosante vergini Se fami, freddi o vigili e mai per vor soffersi Cagion mi sprona, ch'io mercè vi chiami Or convien che l'icona per me versi E ora nie ma iuti col suo coro Forti cose a pensar mettere in versi Poco più oltre Sette alberi d'oro falsava nel parere Il lungo tratto del mezzo Che era ancora tra noi e loro Ma quando i fui si presso di l'or fatto Che l'obietto comunque il senso inganna Non perdea per distanza alcun suo atto La virtù Carragion discorso amanna Siccome egli erano candelabri apprese E nelle voci del cantare osanna Di sopra fiammeggiava il bello arnese Più chiaro assai che luna per sereno Di mezzanotte nel suo mezzo mese Io mi rivolsi d'ammirazione piena Al buon Virgilio Ed esso mi rispose con vista carca Di stupor non meno Indirendei l'aspetto e l'alte cose Che si movieno incontro a noi si tardi Che foran vinte da novelle spose La donna mi sgridò Perché purardi si nell'affetto Delle vive luci E ciò che vien di retro Allor non guardi Gentivi dio allor Come allor duci Venire appresso Vestite di bianco E tal candor di qua Già mai non fuci L'acqua imprendea dal sinistro fianco E rendea me la mia sinistra costa S'io riguardava in lei Come specchio anco Quando io dalla riva Ebbi tal posta Che solo il fiume Mi facea distante Per veder meglio Ai passi Die di sosta E vidi le fiammelle Andar davante Lasciando dietro a sé L'aere dipinto E di tratti pennelli Avean sembiante Sicché lì sopra Rimanea distinto Di sette liste Tutte in quei colori Onde fa l'arco il sole E deli al cinto Questi ostendali Indietro erano maggiori Che la mia vista E quanto a mio avviso Dieci passi Distavano quei di fuori Sotto così bel celco Mio diviso Ventiquattro signori A due a due Coronati Venien di fior d'aliso Tutti cantavan Benedicta Tue Nelle figlie D'Adamo E benedette Siano in eterno Le bellezze Tue Poscia che i fiori E l'altre Fresche erbette Arrimpetto di me Dall'altra sponda Libere fuor Da quelle genti E lette Siccome luce Luce in cel seconda Vennero appresso L'or quattro animali Coronati ciascun di verde fronda Ognuno Era pennuto di sei ali Le penne piene D'occhi E gli occhi D'argo Se fosser vivi Sarebbero cotali A descriver L'or forme Più non spargo rime Lettor Che altra spesa Mi stringe Tanto Che a questa Non posso Essere largo Ma leggi Ezechiel Che li dipigne Come li vide Dalla fredda parte Venir con vento E con nube E con igne E quali Troverai Nelle sue carte Tali Eran quivi Salvo Calepenne Giovanni E meco E da lui Si diparte Lo spazio dentro Allor quattro Contenne Un carro In su Due ruote Triunfale Che al collo D'un grifon Tirato Venne Esso Tendeva In su L'una E l'altra Ale Tra la mezzana E le tre E tre Liste Si cannulla Fendendo Facea male Tanto Salivan Che non Eran viste Le membra D'oro Avean Quant'era Uccello E bianche L'altre Di vermiglio Miste Non che Roma Di carro Così bello Rallegrasse Africano Ovvero Agusto Ma quel Del sol Saria Pover Conello Quel del sol Che Sviando Fu combusto Per l'orazione Della terra Devota Quando Fu Giove Arcanamente Giusto Tre Donne In giro Dalla Destra Rota Venian Danzando L'una Tanto Rossa Che appena Fora Dentro Al Foco Nota L'altra Era Come se Le carni E L'ossa Fossero State Di Smeraldo Fatte La Terza Parea Neve Testem Mossa E Or Parean Dalla Bianca Tratte Or Dalla Rossa E Dal Canto Di Questa L'altre Toglien L'andare E Tarde Errate Dalla Sinistra Quattro Facean Festa In Porpore Vestite Dietro Al Modo Tuna Di L'or Cavea Tre Occhi In Testa Appresso Tutto Il Per Trattato Nodo Vidi Due Vecchi In Abito Dispari Ma Parinatto E Onesto E Soto L'un Si Mostrava Alcunde Famigliari Di Quel Sommo Ipocrate Che Natura E Gli Animali Fè Che L'ha Più Cari Mostrava L'altro La Contraria Cura Con Una Spada Lucida E Aguta Tal Che Di Qual Dal Rio Mi Fè Paura Poi Vidi Quattro Inumile Paruta E Diretro Da Tutti Un Vecchio Solo Venir Tormendo Con La Faccia Arguta E Questi Sette Col Primaio Stuolo Erano Abituati Ma Di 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 Gigli Dintorno Al Capo Non Face Ambrolo Anzi Di Rose E D'altri Fior Vermigli Giurato Avria Poco Lontano Aspetto Che Tutti Ardesser Di Sopra D'accigli E Quando Il Carro A me Fu Arrimpetto Un Tuon Sudì E Quelle Genti Degne Parvero Averla Andar Più Interdetto Fermandosi Ivi Con Le Prime Insegne